อายุมาได้กี่ปีย่อมอายุมาไพ่ปีชนะไพ่ปีชนะบาดให้เบนประพุ่นหน่อยนั่นนั่นบาดให้เบนสังสารหน่อยสังสารก็ตอนมีนมะสังสารตอนมีนทำไมพอตอนมีนบาดดูยอดเชื้อไว้เฉยๆจ้อสังสารตอนมีนปั่นได้อะไรสู้ไทยติดเงินจับจัดเลยนะนะให้หนึ่งอะไรรอตอนบ้านเอาตอนมีเนี่ยจับจัดหัวตอนมาติดบ้านขอให้โดยหยาบไหมไว้ถ้าพวกอายุประมาณหลวงป้าอายุฉันนั่งอายุ70 60 70อายุนั่งโกนติดมันย้อมโกนบองโกนบองบ้านจ้าพวกอายุเขาทำยังกัดจะให้บ้านกัดโยมพ้นหยับย่อมมีนลูกปลาปีปลาตีมวยกัดสลับเกิดค่ายบ้านมันร่างค่ายมาผมมวยโดยบ้านผมมวยโดยเดล่าบาทเฮ้ยคือการทางไอผมมวยโดยเดล่าบอกแพร่บอกแพร่บาทโอ้หมกนึกเช่นฮะบาทสำคัญกูอายดีกี่ตาไหมกูอายดีขย่มสลายเนี่ยขย่มสลายเนี่ยบ้านก่อนนะขย่มสลายเนี่ยมันสลายเนี่ยเด้โดยเฉพาะหัวไอ้นี่เสียมเรียบขย่มสลายเสียมเรียบอ้าวยังมันบ้านตะไคร้กันเนี่ยนะเฮ้ยแต่เรียนชั้นนู้นน่ะหรอเรียนชั้นนู้นแคทเสียมเรียบเรียนชั้นนู้นแคทเสียมเรียบบ้านโอ้ยบ่ไปเจ้าอ่อนครับบ้าน50ตา50ไปร้อยบาทหายเลยนั่นคือซ้อมลอยบ้านประมาณโจลเธอกาบ้านประมาณดิโจลเธอกาในขนมชั้นบ้านมาชั้นกลาผมมุ้ยเหรอนั่งเมือนซ้อมลอยบ้านคลายบ้านคลาเลยซ้อมบ้านมาเมื่อยังไงក្នុងមួយឆ្នាំជានឹងសល់លុយបាន 4-5000 4-5000 ណាអុយមានឲ្យឪពុកដែរឲ្យគាត់ទុកលុយដែរអឺផ្ដាល់ទៅអ្នកផ្ទះគ្រប់គងប្អូនរៀនបងប្អូនបានណាបងប្អូនមាន4នាក់4នាក់បាទយើងបងគេបាទគាត់បើណាចេះចិនឥឡូវសុំទួម្នាក់ទៀតno no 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 ដាក់កាន់មួកនោះនោះពាក់ម៉ាស់ឃីវនឹងហ្នឹងពាក់ម៉ាស់ឃីវនោះងោអោបដៃនោះកំពុងអោបដៃពាក់នេះនៅនោះនោះនោះនឹងនឹងនឹងនឹងនឹងនឹងឡើងមកចាចាគ្នាតិចស៊ូដល់មកមើលគេមើលមុខតិចបានប្រាក់ខែប៉ុន្មានប្រាក់ខែ700 700ឡើងលើឯនោះតើ600ខ្ពស់ហើយឥឡូវឡើងដល់700ហើយកើតទៅអីតម្លើងឆ្នាំហ្នឹងបាទតម្លើងឆ្នាំហ្នឹងចាប់ពីខែ1មកធ្វើខាងក្រុមហ៊ុននេះមកឆ្នាំចិត្តប្រឆ្នាំកន្លះដែរតម្លើងខែមុនចាប់ពីខែ1មកពីខែ1ប៉ុន្តែកាលពីមុនប្រាក់ខែប៉ុន្មានប្រាក់ខែ600ដែរ600បាទឥឡូវឆ្នាំហ្នឹងធ្វើការល្អគេឡើង700ឡើងដល់700ធ្វើខាងអីខាងបកប្រែភាសាចិនបកប្រែដែរបាទពោលពួកនេះខ្មៅខ្មៅចេះចិនវិញកូនចិនណែកាត់ចិនណែកូនខ្មែរកូនខ្មែរបើរៀនភាសាចិនបងរៀនភាសាចិនដំបូងបើបងធ្វើជាគិតទេសចរទេមិនដឹងការរៀនដំបូងអត់ទាន់មានកម្រងដល់រៀនចេះហើយបានមកសៀមរាបនេះអត់ស្រុកនៅណាស្រុកនៅខេត្តតកែវនៅតកែវទេបាទអ្នកតកៅរៀនភាសាចិនដំបូងអត់មានគោលដៅអីទេអាកាលមុនធ្លាប់រៀននៅភ្នំពេញហោក្រោយមកធ្លាប់បួសទៅរៀននៅតៃវ៉ាន់អូបួសទៅរៀននៅតៃវ៉ាន់បាទហើយចេះចិនហ្នឹងចេះបានគួរសមអាចេះបាន60ទៅ70%ចិនតៃវ៉ាន់ហ្នឹងចិននៃគោកដោយតាគ្រានឹងចិនតែមួយទេគាត់តែនៅខេត្ត1របស់ខ
khẹt Tây Văn Nếu có Tây Văn Nâng, có Tây Văn Hai nơi bộ phôn nữ, dụ mát hay nữ? Dụ nằm đi xe pi Xe pi Bà Miền bộ phôn nữ Miền anh Côn mát Và côn mùi Hơi bộ phôn mau tam này đây Bộ phôn nâu thua ca bộ phai này đây Nơi nâng đây Hãy nào của buồn Bà bốn ớt mau thưa cả nơi ngày bình thường Ngày đến kia ớt xâm ra hơn nó thưa cả đấy Bà bốn tức mang mau là chi mà tết chuyển Bà bốn bộ phái đây Bộ phái bởi xa chân đây Bởi xa chân đây Mà Ôi tổ hốc ná Tổ hốc nha ná cứ chân là chạy chân được mùi kia Bà bị yên chân thì mùi kia xa lạnh kia thế mà Bà bốn nơi nẹ khai xìm riệp đi Lọ riêng nơi xìm riệp đấy Bà bốn nơi xìm riệp Bà Hãy dưỡng nè, ta kèo Bà bà Hãy mô thư ca nơi xìm hiếp không phải mang cho năm à? Màu tập bốn nơi cho năm bì bọn đọc bì bọn đọc Phở ca nơi kháng hàng sốt Kháng đẹp bộ bè nơi hàng sốt Cảm ơn Chúc quốc nế ở vô bộ bốn này Thư mẹ cái tên thì cho chúng tôi kia tới Từ ở kia vô kia tới Bà Mẹ Bộ bốn nè xìm hiếp Dưỡng nè, ta kèo Bà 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 lấy đạc cho bộ cốn Con ca đã xin việc Con ca đã xin việc Hãy bố bốn bàn bè khai mà Nếu nó kết vô thì bốn nhoi bà mùi rồi đấy Bà mùi rồi Chấm pi nè Bà mùi rồi Nâng bà mùi rồi bàn bà bàn bà rồi Cái nó mà khai này Hãy mà khai dương chùm nái góp bà mán Cái nông chùm nào Pi Tập rây bà bốn nâng côn nâng Chùm nái góp bà mán Thằng con riêng hoang lời con riêng ổng lê Cái nông mà chân nắm bóng ai xả lá cái ổng mà quán chiêng Cái nông mà quán chiêng Hay nâng lời mà chấm này tiếp nhau Tại kháng sẵn mà cột cùng mà đài không Thầy sao lời về mát lời Họt đăng đấy là xô bốn Cô khá nhỏ của bốn Mơ sống dù hình tịch Sống dù hình tịch Sống lúa này trăng dương pro đôi kia cũng lẹ À, ngay khai bộ phôn ọt Bộ phôn ọt khai chứ Hả? Vâng là ca smó trọng phía chân đâu đi Vâng là dưới mình khai bộ phôn này ọt ọt khai chứ bộ phôn Vậy nâng Vậy nâng đôi vậy nè Mình mà nè Tại tên vậy thả ọt khai bộ phôn Thả khai mắt đấy Thế đứng đây chân nam khờ mô cái chân nam ấy đấy Chịt chô chân nam nâng chân nam ấy Chân nam khá Chân nam khá đấy chân nam ấy kể khá Chân nam khá Ồ cô nè Là lấy nó chọn xu mà nè tiết đây mình mới chỉ nè bỏ bài Là nó để căn khang xây đây mới chỉ nè bỏ bài Rê xong ôi này đi mà nè nó Stay mà nè, nơi mà nè Ai stay mà nè Dừng dây kia xong đây xong hào thích Nên quý căng bốc nè Hả, nè bỏ phải nè À lấy ai nên nâng mau nâng nâng nè Nè bỏ phải nè các bạn, mau Phải khai má nè Phải khai phần mùi rồi Chà Bỏ phải chân nè Chà Nè, nè nó sọc ná, nơi sọc xin biếp Ờ, nhưng nè nơi kháng sọc xô này cùng Khai ná? Kháng, khai xin biếp Khai xin biếp Chà Xôn, hôn nơi xô này cùng đừng bỏ Chà Huệ tỉ hiến chân nơi nà Nhưng riêng nơi trong sàn Sẽ là trong sàn nơi khai xin biếp Hai hiến từ bố, hiến bà mạng Hả là chôn thơ ca nơi đấy bà mạng thế nào mày? Ờ, nhưng chôn thơ ca nơi đấy ban bằng bốn khai Bằng bốn khai Chà Phần ca bị môn miên thlop thư ghiết Tiếp cho ai đây? Ất phong Ất đây? Dạ, nhưng thơ ca tam sở tha kia thông mặt à Thơ ca phong nhưng mà riêng phong Thơ ca phong riêng phong Dạ Hồi nay đào bơ ní kì thơ ca nè Bỏ bài về xa chấn dương chôn mòn đi Dạ Được khai bà mùi hồi là lấy dụng mà này Nhưng mà dụng mà phây bà mùi chân nằm Phây bà mùi chân nằm Dạ Miết bà đây đâu? Nơi Hà đế xu À, nâng mến kia ca xua ní thì còn là thỏa mà ná thế hả nó Phần này mến xua xong đua to là tiên đôi mánh ấy Đôi Bông phôn mán hết nè
bôn pram nè. Pram nè. Chà. Hai dưỡng con tìm bán. Nhóm con tìm pram. Con tìm pram. Chà. Dưỡng con bử. Chà. Hà bông bà rai dụng bán. Mà đai nhóm mà dụ chất sọc chân nàm. Bông nhóm sạp bà rầy. Cất sạp ở dưỡng bè bà chìa. Bây chân nàm bốn chân nàm ấy. Hà bà rai nơi sọc của phim đó. Sọc của phim gọi đó sơ chìa là ô mà này. À lấy dương nơi châm nơi chùm môi mà đáy bộ dương côn bứ chà nhóm nơi châm mà đáy hay nhóm cột công cửa ừ. Chà hãy mơ thay tom quát chà hãy có mơ thay tom quát mà mơ được việc bệnh nhóm ọt ban nơi bài quát thì đại sao nhóm mà thơ ca nâng nâng đại sao bằng hà Covid nhóm ọt ban tư tia hề krong ca nghe cả lãnh krong hôn bỏ nhóm quát ao xâm rạc nâng nâng đập bê chấn nhóm thơ ca cột công bạc ai quát ai bóng xây mơ quạt bóng xây nơi chùm vui nông chà nè nhà con mặc khai em bán hả lời nhưng nhà ai quạt buôn rạm rồi buôn bè bòi chà tục luôn ai bì rồi chà ờ lo cô đò ừ ai đi cái thằng bệnh ủa ai đi khi nhôm xả lạnh ạ thì nó xả lạnh nè ủa ai đi biệt ni ni nè ai ai xả lạnh ai xả lạnh ủa khiom ủa khiom ai nè hả cha hê ai sờ lạnh ai sờ lạnh ai sờ lạnh khiom ủa ní nè cha ai sờ lạnh cha ní nè hả ô chạy tập về ra nè ta nói tới chạy nên anh đi nhá vừa chụp tao tập ôn tao tới cắm cho nên anh đi phật cái à công pê cho lại học con đây nè cha học con à lấy mưa rô nè na mũi đây mình bên khăn bọc phải xong làm mau dễ kia khăn mục đích mơ miên là na thôi ôi chứ cô dân chú hiểu ơn tinh mà nên là nam mà nét đẹp mấy nét bọc phải rồi làm bọc mình khá hát chú ấy nữa là dụ mán chú mọc phi lòn hãy giúp xăm bầy chú xăm bầy nên bà buôn nữ miên à con mán con pi trọc thằng pi trọc thằng pi bà lấy ta bỏ giấy ọt đi hê toàn ban con giấy phóng mình kết bà chú bơi nặng và dường là tập hiệp dường về thời cầm có dường ngặt miền trạc cực rân đạp vô con tiết bà dây dây khăn tí ở kia có ba mà con tí bà rồi dân chả hỡi dân miền côn tiết ở miền nam chui chầm côn dân ở tuy tu ôi bạn là cây thà thay thay môi tiết miền ấy để khai ban màn nhầm ban ta bay rồi chiêng thì bay rồi chiêng bạn căn khắp ở đây vậy thứ ca hôm nay vậy nơi rồi ngay thưa mê ca là thì này bà mê ca cầm co là gì nè mê ca mê ca mê ca bà cục cung cầm co mà nè mà phây bún phây bơ nè phây bơ nè bà khang phây khang phây thưa ấy phây chạm bị tông phây giúp chạm út phây cặp bao lắc phây phây yun hoa ruột hoa phây yun hoa ruột bà mới nữa nên là khang này anh đang sanh đây bao nhiêu cái nè bà mà con dân dương thư mấy con America nó miền phẩm án con mà con chạm chân con nhóm pi cồng pi cồng bà miền bên chôn mong buôn là nghĩa chân mong đập pi giúp chôn mong đập pi giúp chân mong cùng bay phật và để bê tông đấy pa ngày ba đấy bà là từ mong pal mong pal chọc thôi cả mà có đại việc khai tiếp bằng phốt phẩm hạn tư nơi có nồng cồng bởi dường cồng nhóm tư tư thì kịch bằng bay máu người
ប្រហែល 8 ដុល្លារ 20 ដុល្លារបាទគឺការ 8 ម៉ោង 20 ដុល្លារបាទដូច្នេះបើយើងគិតជាខែបើគិតខែអត់ពេញទេព្រោះយើងចាប់បានតែពេលថ្ងៃអត់ភ្លៀងតែថ្ងៃភ្លៀងចាប់បានទេអូបាទព្រោះវាតង់វាប៉ះភ្លៀងអត់បានគេឲ្យចាប់ចឹងបានសង្កេតថានឹងយើងធ្វើការតាមតាមថ្ងៃតាមថ្ងៃទេបាទបាទណា